Maw Zomi, Zoland Voice Television pan hong muak ung. Tuni Zomi numei le Spring Revolution cih thulu kikum nuam hi hang. Kei ka min Khan Pi hi. Hun khat lai-in Zomi numei cih aw i zak ciangin lungsimah a kiciangtan khat om khinsa khat bangin ngaihsutna lut pah thei hi. Zomite in numei i cih pen inn nasem ding, lokho singpua ding, te mai zongin a mailam innkuante bek lungkimsak hamtang ding cih bang danin i sanga, numei nasep, pasal nasep cihte a kilamdangsak mahmah hi hang. Pilsinna sangkahna zong numei laikhak sim thei peuh lecin phazo i ci a, numeite pilsin nading nangawn i ciangtan hi. Leitung khantohna lam hong manawh semsem a, tua khantohna in Zomite lak zong hong huzap zo mahmah hi. Thumuhna le khuamuhnate zong hong zaitosak semsem hi. Numeiten zong ciangtan cih om nawn loin pilna hong sin thei ta uh a, biakna lam hitaleh leitung pilna tuamtuamte ah zong panmun hong ngah uh in mipi lakah zong hong kitazaw ta uh hi. February ni 1, 2021 ni thupiang Kawlgam galkap thuneite in ukna buluh tak ciangin i lametna, i geelna teng khempeuh hong sumitsak zo phial dongin gamsung gampua a om Myanmar gammi khempeuh in thuak hak i sa mahmah ciat hi. Hih bang haksatna hun i tuah laitak mahin suahtakna a lunggulh luatna hong phokhia uh hi. Pawlkhatte in lampi tungah lungphona, pawlkhatte in kumpi nasepna khawlbawlin lungphona, pawlkhatte in CDM, Civil Disobedience Movement cih ukna buluhte thu zuih lohna tawh lungphona, pawlkhatte in sum le pai, an le tui piakhia, pawlkhatte in amau nuntakna mahmah nangawn piakhia, pawlkhatte in ahileh a thupi mahmah ahi a hun, a neihsa, a sum le pai bek tham lo, amau mahmah a pumpi kipumpiakin People's Defence Force, PDF, mipi hubit ding kipawlna i bang danin ahi theih zahzah suahtak nading pholakin mapang ciat hi. Hih suahtakna a deih mipite lakah zong ei Zomite zong i kihel a, ei sungah zong Zomi numeite in Kawlgam bup a om mipite tawh kibangin mapangin lungphona hong nei uh hi. Hih mapanna tampite ahi a tunga teng a gensa sepkhiatna tuamtuamte lakah Zomi numeite pawlkhat zong numei hing ci-in thanem loin People's Defence Force, PDF, mipi hubit kipawlna a zong lut uh a, Zotangte tawh khut kilen mapang khop ding hong hanciamkhia uh hi. Bang hangin numeite Spring Revolution ah kihel ding thupi? Pilna tampi hong khan ciangin numeite a thutheihna uh zong hong khang semsem in, gam thu ah zong tampi tak hong lunglut zaw uh hi. Tua bang danin hong kihel theih nadingin numeite in zong laibu tampi sim kul a, thu kan kul in, khuahun luanziate zong theih kul hi. Tutung revolution ah numeite hong thahat mahmah banah hih bang dan hunte ah numeite dinmun pen hong thupi mahmah hi. Tutung gambuaina hangin Zomi numeite i siamna, i theihna le mapan zawhnate kimukhia hi. Hih bang khuahun ahi a bang dinmunah i tuak phial zongin Zomi numeite in lailam, pilna lam, siamna, khantohnate lungke tuan loin zoptoh suaksuak ding zong thupi mahmah hi. Tuhun ciang Zomi numeite zong gam khangto le mun tuamtuamah ahi ciang khat mah kitung kiom simtham ta hi. Gam tuamtuamah pilna siamna, sepna bawlna, mi tawh liangko kikim zawh nadingin hanciamin mite ettehtak dingin zong omhuai mahmah hi. Tua bang danin khantohna lamah zong i khantoh mah bangin Pasian le minam zong i mangngilh loh ding a thupi pen khat ahi hi. Tua hangin bang dinmun i phukha zonga, koi mun koi gam i tung zongin Zomi numeite Pasian a zahtak hong kici-in a munmunah hangsan takin gualzawhna lukhu a khaite ahi uh hi, ci-in ciaptehna i ngah dong mah Topa muang kawmin hanciam ciat ding hi hang. Lungdam ei.